Yabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Zardas and Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Villa Villarais and family, Pura del Rosario, Sara May Lugtu, Lorna David, Onel and Shiara David and family, Ryan and Riza David and family, Cabalia family, Ramoneda family, at ding apostolado ning panalangin. Para king mag-birthday i Pura del Rosario. Para king ligtas nang pamaglakbe ri Albert Dilan, Oski Makayan. Para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Benedict Gerald Razon, Kervin Neil Garcia, Zarina and Patricia Foronda, Lori, Romel and Rashid Medina, Doctor Jose Luis Luzon, Carlos Eduardo Asuncion, SLJ Ann Wanta, Noah Miguel Miranda, Prima Kiwa, Rolly and Eder, Roylin Ann and RJ, Alderete family, at Rory Morales and family. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remigio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Clarita Doruelo, Irene Otencio, Pauline Deirit, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda Dedote, Ernesto Calub, John Carmelo Alderete, Rodrigo Flores, at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Razon, pamilya nina Antonio at Josefina Guevara, pamilya nina Alfredo Junior at Amelia Julian, pamilya nina Bert at Angie Bautista, pamilya nina Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nina Eusebio at Norma, pamilya nina Andrea David, at si Angel Salvador. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie di Manuel, Teresita, Mark Louis, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Doctor Kenneth Tristan, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Richard Jules, Zar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Melencio, Rosette, Consolacion, Abel, Rosalinda, Candido, Estrella, Soledad, Ramilo, Moises, Angelina, Reynaldo, Rene, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. First Friday before the month of February, ampo pang ing mumuna nang misa ning kekatang Triduum. Sisian tala ngan ding kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu, Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pagkalub mu sana ing asamban da ka king mabilug ming kaisipan, at aluguran mi la ring kapara ming tau king mitmung katuliran. Iti aduan mi, O Dios, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan yu sa ing pamikakalugud yu antimong mikakapatad kang Kristo. E yu kakalingwan tatanggapan ding dayuan karing kekong pibale-bale. Ating tinanggap karing anti kareti, at e ra balu angel la pala ring karelang tinggap. Ganakan yu la ring atyu king sukulan. Yapus yung antimong atiko king sukulan kayabe ra. Makanyan mu naman, damayan yu la ring daralan kasakitan. Igalang da ring sabla ing bie talasawa, at ding talasawa, manatili la sanang tapat king metung at metung. Uling pihunung parusan ning Dios ding e tapat at ding makipangatawan king e ra asawa. Ingatan yu, e midudungisan ing bie yu king milalung lugud king salapi, at maging kontentu kayu king nanumang atyu kekayu. Uling ing Dios mismu sinabi na, "Kapilan man e ra ko lakwan, kapilan man e ra ko pabren." Inya malyari tamung asabing mitmung kapanaligan, "Ing Ginu ya ing sasaup kanaku, ala kung pitatakutan. Nanu mo ing arapat na ning tau kanaku? Ganakan yu ring meging pamuntuk yu, ding sablang menaral king amanu ning Dios kekayu. Ganakan yu nung makananu lang mibiebie at mengamate, at apusan yu la king karelang kasalpantayanan king Dios. I Jesucristo, ya naman ing napun, ing kasalukuyan, at king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu, ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a sundalus, e ku mu rin mitakutan. Sagupa la kaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pihu na kung ingatan neng atyu ku king kaligaligan. King panganib, ya ing kakung salilungan, at itas na ku't ibili king batung matatag. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e mesa pipampan kanaku. King kamua mu e mesa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakwan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itangan pu. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus, miras kang Herodes ing balita tungkul kaya. Ating sasabi na ya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya agagawa na la ring makapagmulalang bage. Atin mu namang sasabi, iya i Elias, at ding aliwa ngara naman, propeta yang kalupa da ring propeta inyang minunang panaun. Ngana namang Herodes, inyang abalita na ngan ini, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes, iya ing peparakap, pepagapus, at pepasukul kang Juan. Inutus na ini alang-alang kang Herodes a kingwa na anting asawa, bista man i Herodias, bayo ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sasabing Juan kang Herodes, labag king batas, ing pakiabayan me ing asawa na ning kapatad mu." Inya misimpan yang samang lub i Herodias laban kang Juan, at buri neng paten, dapot e na agawa uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, balu na kasi king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamiisip king sasabian na. Bandang tauli menakit ya mu ring pamikatagu ni Herodias. Milyari iti inyang i Herodes, aldo nang kebaitan king bira na la't pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ning gobyernu, ding pamuntuk militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias, at tinerak ya. Lubus lang mewili di Herodes at ding kumbiradu na. Nya, ngana ning ari king dalaga, "Aduan mu kanaku ing nanumang buri mu, at ibie ku keka." Melaus nang simpa king ibie na agyang ing kapitnan na ning kayang kayarian. Linwal ya ing dalaga at kitang na kang ima na, "Nanu ing kanakung aduan?" "Ing buntuk nang Juan Bautista," nganang mekibat ima na. At memalagwa yang migbalik ing dalaga king ari, at ngana, "Impung buri kung ibie yu kanaku ngeni murin, iya pin ing buntuk nang Juan Bautista. Bili ye king metung a bandiadu." Mesindak yang e mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na king daramdaman da ring kayang kumbiradu, e na atanggian ing inawad ning dalaga. Inya agad-agad inutus na king metung a guardia ing idala ne kaya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia at tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandihadu ing kayang buntuk at saka ne binie king dalaga. Ing dalaga naman binie ne kang ima na. Inyang abalitan da ring alagad nang Juan king wari ing kayang bangke at kitkut de. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E kanu bisang mipakarine i Herodes arap da ring kayang kumbiradu, arap da ring kayang guest? Asumpa na kasing Herodes, uling mewili la king pamanerak na ning anak nang dalagang Herodias. Asumpa nang Herodes, "Aduan mu ing nanumang buri mu at ibie ku keka." E ya bisang mipakarine ing ari, i Herodes, king sinumpa na king dalaga at tinerak makawili. Inya, oyta, pepatabtab ne batal i Juan Bautista. E bisang mipakarine i Herodes, balu na kasi ing mipapakarine. Ing mipapakarine, makapanlati. Wala ka na raw mukhang maihaharap pa, potang me-embarrass ka. Daig me pa kanu ing malalaso a kandila, malalaso a ice cream. Pota kanung ma-embarrass ka, balamu mababawas ka pangatau. Makanyan tamu panlalawe neng mipapakarine. Nung i Herodes, e ya bisang mipakarine, uling makapanlati ing mipapakarine. Kutang, obat itang Canaanite woman a mengapakarine karing alagad at kang Jesus? Obat e ya menlati king katataulian? E ya minsan mengapakarine kang Jesus, ampo pa karing alagad. Atlung beses, mumuna, lepitan ne i Jesus, paksabian ne, pasaup ya, uli na ning masakit ya ing anak nang dalaga, e ne man pekibatan Jesus. Dinedma ne, e ka mangapakarine. Papasaup ka, paksabian me metung a tau, kaybat e na ka man bilaran. Inya namang makibat ya i Jesus, nanu ing pekibat na kening Canaanite woman? Mitubud ku mu, ngana king Canaanite woman, karing tupang melili ning Israel. E ka tupang melili ning Israel, ngana waring sasabing Jesus kening babaing Canaanite. At after that, inaus ne pang asu. Nganang Jesus king Canaanite woman, e mayap ing kuanan ye ing pamangan da ring anak at iyugse ya karing asu, ibie ya karing asu. Ding alagad naman, panabire, kasi piniskandalosa ya, asne king kainge, gugulisak yang alang patugut at papasaup ya kang Jesus. Ngara ring alagad, palakuan yu ne pu, ngara kang Jesus. E na kata patugutan yan. Mainge ya, tuki-tuki ya, buntut-buntut ya, iskandalosa ya. Karakal na pibatang kamarinayan niting Canaanite woman. Ing kutang, menlati ya because of this embarrassment. Menlati ya lawe keng sarili na, milako ya lupang mayaharap, melaso ya anting kandila, anting ice cream, mebawas ya ing pangatau na. Ing pakibat, ali ya, uling nganang sinabing Jesus king Canaanite woman, "Woman, great is your faith." Yan. Linto ya pa ping maragul ining Canaanite woman. Linto ya pa ping great. Makananung makapanlati? Makananung makabawas pangatau? Makananung makalaso ing mangapakarine? Yeah. Balakung makananung makalako lupang maihaharap ing mipapakarine. E ya pin milako lupang maihaharap e, nune atin ya ping lupang maihaharap. Woman, great is your faith. Balu yu, panlalawe ya kasi kanung tau ini. Ing isipan tang makapanlati, makalaso, makabawas pangatau, makalako lupang iyaharap ing mipapakarine. Panlalawe yang tau, e ne panlalawe ning Apung Ginu. Makanyan ya kasi pamiisip ing tau, neng kai, mahilig yang pa-self-pity, mahilig yang pamakalunus. Agad neng lalon ning tau ing sarili na makalunus. Pero ing Apung Ginu, e ne agad lalon makalunus ing tau potang mipapakarine ya. Ing lawe na ning Apung Ginu king tau potang mipapakarine ya, katibe mu, kasalpantayanan mu. Ating metung German philosopher, sikat ya itang kayang quotation, ngana, "What does not kill you will make you stronger. What does not kill you make you stronger." Ing nanu mang e makamate, makatibe. Embarrassment, humiliation, e naman makamate yan. E na na ka man paten yan. E na na kata man paten ning dine. E na na kata man paten ning embarrassment. E na na kata man paten ning humiliation, but it will make you stronger. Kalupa na ning Canaanite woman, what does not kill her, make her is stronger. Great is your faith. E bisang mipakarine i Herodes, pero makarine naman ing gewa na. Pakiabayan ne i Herodias. I Herodias ay asawa nang Felipe. I Felipe a kapatad nang Herodes. Pakiabayan ne ing bayu na. E bisang mipakarine, pero makarine ing gagawa na. Labag keng batas, king mata ning batas, makarine, pakiabayan me, asawa ne ning kapatad mu, pakiabayan me, bayo me. E bisang mipakarine i Herodes, pero makapakarine naman ing gewa na, mekamate ya. Pinugut ne buntuk, pepatabtab ne batal i Juan. O, ngeni pung mipakarine ya i Herodes, nung kana na ing sinumpa na king dalaga. O ngeni mung mipakarine ya nung e na tuparan ing pengaku na king dalaga, nung mipakarine karing kinumbira nang pamuntuk da ring militar, ring ating sasabian king balen. At least, e sa mekapate. At least, e sa mekamate. At least, e ne sa pete i Juan Bautista. Ing e tatakut mipakarine. Ing e tatakut a mipakarine, just like the Canaanite woman, iya pa ing meyakit ating e makapanlating kasalpantayanan. Ating e bisang mipakarine i Herodes, ing mekapate, iya ing meyakit ating makapanlating pangatau, makapanlating kaladua. E ta bisang mipakarine kasi makapanlati kanu king sarili. Isipan tamu mu yan. Malay lamang natin yan. Akala lang natin yan. Pero e makanyan isipan ing Apung Ginu. Deng taung matakut mipakarine, they will end up like Herodes. Deng e matakut mipakarine, they will end up, "Great is your faith." Manalangin tamu king Dios a mayayakit, a ing mayayakit nang panyatang at kayapan atyu arapan tamu. Aduan ta kaya ing sabla tang pamangailangan at ngatang manalangin, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, atika king kekeng yatu. Ibuklat mu sa ring mata mi, ba ming akit ing sala at ding tanda ning kekang pangayatsu. King balang pisamban at lahi, king balang uri at edad, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring mayna, pati na ring mangailangan, ituru mu keng tuki keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kayanakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispo at presidente, at gawan mu ngang masigasig mung apostol. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo ating taung mamamate king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Sardas at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa, Kate at Ram, Villa, Pura, Sara May, Lorna, O'Neil at Ciara, Ryan at Riza, ing pamilyang Cabalya, ing pamilyang Ramoneda, at ding sablang apostolado ning panalangin, kambe da ding kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan ning mag-birthday, Pura. Ipagkalam na sa ing kapagnasan dang safe travel di Albert at Oski. Ipagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Nelson, Dick at Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Benedict, Gerald, Curvy, Neil, Zarina and Patricia, Lori, Romel and Rashid, Jose Luis, Carlos Eduardo, SL Giant, Anoa Miguel, Prima, Rolly, Eder, Rowelyn Ann, RJ, ing pamilyang Alderete, at i Rory and family para king speedy recovery, good health at healing da ri Benita, Remigio, Melissa, Ronnie, Perry, Rose, Clarita, Irene, Pauline, Milger, Antoinette, Nora, Ernesto, John, Carmelo, at i Rodrigo. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Annie, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford Ray, Eusebio at Norma, Andrea at i Angel. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu bie, i Manuel, Teresita, Mark, Louis, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana, Maureen, Kenneth, Tristan, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarisa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Richard, Jules, Sar, Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Melencio, Rosette, Consolacion, Abel, Rosalinda, Candido, Estrella, Soledad, Ramilo, Moises, Angelina, at i Reynaldo Rene, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ning banua, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin. Manalig keng padalisayan mu ring pusu mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, malugud mu la sang tanggapan ding malukang ain a bibili mi babo na ning altar mu, at papalyarian mu la sanang maging sakramentong makakabus kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, kapamilatan nang Kristo a kekaming Ginu. King uli na, ketula mung binayu ing sabla-sabla, at pigkalam mu kami ngan mirakayanan king genapan na. Bista man Dios ya, makanyan man linubas ne ing sarili na king kaligayan, at king pangasalwak ning daya na king krus, pepamayapa ne ing meto sikluban. King uli nita, mipaibabo ampong mipaigit yang dili king sablang lelangan at milyari yang panibatan ing alang anggang bie karing sablang susuyu kaya. Kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Osana, Osana, Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing mananabung ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Atatandanan mi pa itang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikongan at mangan ko kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, king pakalulu mu, idaun mu la, idala mu la't ding sablang meyangu na bie king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ring nuan a apostol, kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na't kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. A atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Atin ing kayarian ning tuan Isuli anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan mi at pagsadya ning panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, nganang sinabi karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetung agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagas me ing amanu mu, kumayap na ku.